Sinál perigu ba bebé foin moris, ba pesoál saúde sira. Sinál perigu iha bebé foin moris bele hatudu katak bebé iha moras grave, ne'ebé bele hamosu moras todan ka mate iha semana primeiru nia laran. Xave importante mak família no pesoál saúde sira identifika sedu sinál perigu atu bele salva bebé nia moris. Vídeo hirak halo revizaun ba sinál perigu boot ualu. Sinais hirak-ne'e, ida ka barak, importante tebes atu identifika bebé ne'ebé presiza refere kedas ba ospitál. Iha kada vizita ho bebé ne'ebé moras, iha sinais perigu ualu ne'ebé presiza haree. Bebé susu la di'ak hanesan sinál perigu primeiru. Bebé ne'ebé susu la di'ak, susu uitoan de'it, ka la susu liu, dala ruma bebé la loke ibun atu susu, ka la hatudu sinais hamlaha. Dala ruma nia la hadeer atu susu, ka nia dukur lalais, ka susu la hotu. Iha ne'e, ita kompara ho bebé ne'ebé saudavel, bebé alerta no susu ho di'ak. Letarjia mak sinál perigu segundu. Observa bebé nia movimentu. Bebé ho letarjia la iha enerjia hanesan bebé normál, no haree hanesan sei kole no dukur. Koko atu fanun bebé. Basa liman, ka book bebé nia ain. Observa katak bebé ne'ebé letarjia difisil atu hadeer. Iha ne'e, ita kompara ho bebé ne'ebé toba ho normál. Bainhira ita koko atu fanun nia, maske ho basa liman de'it, nia sei halo reasaun normál, hanesan mañan no tanis. Depois, bebé sei hadeer. Bebé ho letarjia só muda nia an bainhira ita book nia. Se lae, nia la muda an ida. Letarjia no susu la di'ak dala barak mosu iha tempu ne'ebé hanesan. Konvulsaun mak sinál perigu datolu. Sinais konvulsaun iha bebé foin moris dala ruma susar atu nota, hanesan hateke firme, piska matan, ka ibun kulit book an. Konvulsaun mós bele fasil atu nota. Iha bebé ida-ne'e, ita bele haree nia ain toos no kleuk, no liman nakdedar beibeik. Bebé nia isin malirin mak sinál perigu dahaat. Kompara bebé nia temperatura ho ita-nian. Se karik bebé nia ain no kabun malirin, entaun hatudu katak bebé malirin liu, ka dala ruma nia iha moras maka'as. Se karik bebé nia temperatura 35,5 grau ka menus, ne'e sinál perigu loos. Hamanas bebé nia isin liu husi kontaktu kulit ho kulit iha inan nia hirus-matan, no taka bebé ho manta. Se karik, depois de bebé manas ona, nia sei la di'ak nafatin, ida-ne'e hanesan sinál perigu. Bebé isin manas liu mak sinál perigu dalima. Bele sente bebé nia manas, kompara ho ita-nia isin rasik. Inan bele hatene katak bebé nia ibun manas hela bainhira bebé susu. Bebé nia oin no isin mean. Temperatura liu husi 37,5, entaun bebé iha temperatura aas liu. Halo malirin bebé liu husi hasai bebé nia roupa iha minutu 10. Se karik bebé manas nafatin, ka kontinua haree la di'ak, entaun ida-ne'e sinál perigu. Retrasaun hirus-matan mak sinál perigu daneen. Haree didi'ak bebé nia hirus-matan no kabun. Haree didi'ak bebé dada iis dala ida, nia hirus-matan tun no kabun sa'e. Dada iis maka'as mak sinál perigu dahitu. Atu determina katak bebé dada iis maka'as duni, sura nia dada iis ba minutu 1 nia laran, bainhira bebé nonook hela. Dada iis liuhusi dalan 60 kada minutu mak lalais liu. Sura dala ida tan hodi hatene liu. Bebé ho problema dada iis bele aprezenta ho dada iis lalais, retrasaun hirus-matan, no dala barak sinál perigu rua ne'e bele mosu hamutuk. Iha ne'e, kompara bebé ida ho dada iis normál, ho bebé ne'ebé dada iis maka'as ho retrasaun hirus-matan. Inus loke taka no grunting, lian ne'ebé rona bainhira bebé nia dada iis sa'e. Bele mós mosu iha bebé ida ne'ebé iha problema dada iis ne'ebé grave. Moras kinur mak sinál perigu ualu. Moras kinur mosu primeiru iha oin, depois tun ba hirus-matan, no ba liman laran no ain laran. Iha ne'e, kompara bebé ida ne'ebé la iha kinur iha liman laran, ho bebé ne'ebé iha kinur. Ida-ne'e, bebé nia ain ne'ebé la iha moras kinur, kompara ho bebé ne'ebé ain laran kinur. Moras kinur ne'ebé grave bainhira mosu iha oras 24 nia laran, ka sei mosu iha bebé moras ka kinur ne'ebé to'o liman no ain laran. Bebé ho sinál perigu ida husi sinál perigu boot ualu, presiza refere imediatamente ba fasilidade saúde nivel altu. Fó ai-moruk antibiótiku dosis primeiru, antes bebé alta, se ita bele. Bebé sira presiza sona intramuskulár ampicillin no gentamicin. Telefone ba fasilidade, hakerek karta referál, no arranja transporte. Garante katak bebé susu beibeik, no hamanas bebé liuhusi kontaktu kulit ho kulit durante viajen. Keta haluha. Kontrola regulár ba sinál perigu ualu ba bebé, susu la di'ak, letarjia, konfuzaun, isin malirin, isin manas, retrasaun hirus-matan, dada iis lais liu, no isin kinur. Hanorin inan no ema hein labarik. Refere bebé hirak ne'e lalais ba fasilidade saúde nivel aas liu.